Luke gelh Lungdamna Lai Siangtho a lian 13, a neu 22 pan 30na sungah i zak Lai Siangtho kammalte tungtawnin le na vantung inn ding na lam nai hiam cih thulu tawh tuni i lungngaih khop ding, i kikup khop ding hi ding hi. A masa pen in ah i zakzaksa tangthu khat i gen nuam hi. Hun khat lai in ah a hau mahmah pitek khat om a, leitungah inn nuam, lo hoihte, inn hoihte tawh om in, neih le lam kicingin, nek le dawn kicingin nuamsa takin a nungta hi. Nasem tampi tak nei in ah leitungah a paipaina, a om omna, a tuntunna ah VIP, mite i maipha a ngah mahmah mihau nu khat na om hi. Ahi zongin a si hun hong tungin hong si in ah vantung gamah kipaipih hi. Vantung gam a tun ciangin ah vantung mite khat ama ten nading inn, ama om nading mun a lak dingin ah, a puak dingin ah kiseh hi. Hong paina uh ah lampite tanzau in nopci mahmah in inn hoih lo hoih tampi takte mu hi. Suangpak tawh a kilamte, suite, ngun le khamte tawh a kilam innte a muh ciangin, kei a ding ahi kha tam maw cih lametna tawh pitek pa in ah vantung mi nung hong zui hi. Vantung mi in ah suangpak tawh a kilam innte, hihte na nasemte hi, hihte na silate tenna inn ding hi, a cih ciangin, hih zahtaka leitungah zawngkhal in gentheihna a thuak ka nasemte, ka silate nangawnin hih zah inn hoih sungah om ahih leh kei a ding nakpi takin ah hoih zaw kal lai ding hi, ci-in ah pitek nu in ah lametna nei hi. Ahi zongin vantung mi in hong paipih to, hong paipih to in ah inn hoihna, lam tanzaunate khengin lam neu, a nawl, khuanawl pi hong tun tak ciangin ah inn neu, lobuk no khat hong mu hi. Tua mun san a tun ciangin ah vantung mi in ah, pi aw, na ten nading hih inn hi, a cih ciangin pitek nu in ah, leitungah ka nuntak sungin a nuamsa mahmah khat kei bang hangin ah hih tengah gentheih haksatna thuakin hih buk gina lo sungah teng ding ka hiam, ci-in ah dotna hong neih ciangin, vantung mi in ah, pi aw, leitung na nuntak lai-in nong puak bangbang van le zat, a sing a suangte ka na kaihkhop uh ciangin ah, a cing thei bangbanga ka na lam uh, nang a dinga nong puak vante tawh ka na lam uh hi, khasia ken, ci-in ah nusia hi. Tua mah bangin tuni i zak Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah a masate nunung dinga, a nunungte masa ding hi, a cih mah bangin, leitung a ding na lianpi khat zong vantung gam, vantung gam a dingin a neuno khat hi thei hi. Leitungah milian mahmah, mite pahtak VIP khat zong vantung a dingin, vantung gam a dingin a neu pen khat zong hi thei hi. Mite pahtak, mite pahtawina a thuak, leitungah a nuamsa mite khempeuh zong vantung gamah milian hi kim pah lo ding hi. Mite phawkkhak loh, kuamah in a khut hong betsat loh, leitungah a nengno, na hoih na pha i sepna khat in ah vantung gam a dingin ah na lianpi, thaman lianpi i ngahna, kham lukhu i sanna zong hi thei hi, cih tuni Lai Siangtho kammalte tungah i lungngaih ding Topa in deih hi. Leitunga i sep na hoih na phate tungtawnin ah ni khat ni ciangin vantung gamah kham lukhu thaman a sang ding nang le kei Pasian tanu tapate hi hang cih tuni Lungdamna Lai Siangtho in ah hong theisak, hong phawksak nuam ahi hi. Tua ahih manin tuni Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah kongkawcik tawnin na lut zawh nadingun ah hanciam un. Mi tampi takin ah tua kongkawcik tawnin a lut zawh nadingin hanciam hi mah ta se leh lut zo lo ding hi, a cih mah bangin, leitung i nuntaknate sungah leitungah nopsakna tampi om kha ding hi. Tua i nopsak hun ciang nang a ding beka a nuamsa, midangte phawk loin, veng le paamte phawk loin ah, A genthei haksa mite phawk kha loin leitung lungsim bek tawh i nuntak khak leh ni khat ni ciang inn neipa in ah kong hong kalh khum kha leh i pauhlap ding om lo ding hi. Leitungah gentheihna haksatnate i tuak khak ciangin zong Topa Jesu in ah kongkawcik ah lut un a cih mah bangin kongkawcik ah lut a, gentheih haksatnate i thuaknate hangin ni khat ni ciangin ah thaman a ngah ding i hih lamte i kiphawk ding zong tuni Lai Siangtho in ah hong theisak nuam hi. Tua ahih manin leitungah i bawl bangbang, leitungah i sep bangbang, i hihna bangbang tawh ni khat ni ciangin vantung lamah thaman a sang dingte i hih manin tua i thaman ding bangzah khol khin i hiam? I vantung inn ding bangtan bangzah ciang lam khin i hiam, sem khin bawl khin i hiam cihte lungngai kawmin i nisim nuntakna ah hamsat gentheih haksatna tuamtuamte i tuah khak ciangin lungkia loin a tawp donga a nungta zo a citak nang le kei Khristian thuzui muanhuaite i suah zawh nading a kisam thuphate i nget kawmin ah i nisim nuntakna sungah Topa Jesu hong kamciamnate phawksiamin nisimin cihtakna tawh a nungta nang le kei Khristian i suah zawh nading i hanciam ding hi. A za a ngai mimal kim khat ciat in ah i nuntakpih zawh nading i biak Topa in thupha pia ta hen. Lungdam hi.